Osomar kaciru engine so sema la council atum nang tumitang ahem mi uuk wa ling le kupusi la tidu betom han pi pasi kampon kang yin so sede son thong la ning du meme ning oi meme la pen therak meme la pen rata tum sum ulo tribal atum kisum ta itum sik schedule area pulo tribal tum han lok sika pi join ne kam lok sika claim nang po amada ke Aronta tribal atau ai ge abirudhe dam turong lepul forest arondo laso forest aron non ke tribal atau ma birudhe si dam turong bangka do itu nang joy dun ke forest aron keroni da dolo VGR long ta forest aron si dolo lapen ke uttor borbila long ta VGR haladak ta forest aron si dolo lapen ke railway line king along lik lata aron along sidolo lage railway atum aron along sidolo bang akhe nang sumdun de non ki sumdun ke ilitum tribe atum garo atum karbi atum bolo atum mes kosari atum dimasa atum khasi atum son sinange kisum tu nona bange Pulo Jilangso ke lage British Army pensi labangso a forest ke dolo lapen heng pita a rong tepik pik kanjang labange big vek ni pulo non don suri si garu atum karbi atum hadak wangsi nange doji wala do ta dolo ajer ding olo ke do ta non kalilo ningkan cap kre phobak pen lo hala tum gen ningkan ning koi dolo pusipu ne to ningkan hini ba prang da hadak dam lo kipu ge lahe lo ke British Army pensi la so forest ke do la por la ke pamjok pe mi nei bola ne litum ga chini ke kadu eta chini keroni VGR ta British Army pensi ke dolo alata British atum si lata ganizap te kang hala soikel long heng prang dok pi hala soike habit nampi hala soike chainong chelong ki via thai pu phelang athat sai si hala so lapen ke uttor borbil ta son thak lo hala ta heng prang dok pi lo phelang athat dok pi lo chelong chainong ki via thai pu lo British Army si selam tekang. Setahala uttor borbila bangke la reserve forest ka phalang ho an cherai keep an ke lage bombo sena sai si. La pen Kheronia bangta reserve forest reserve VGR ka cherai keep an ke Bihar sena sai si. Apor hala tum bang bhange British Army pen apor lo pedunang pupe ada bange British Army pensi halata ka reserve lo por lata pedunang ji Bihar sena bongo sena tomphan eviction nang ji pupi ada bange neli tum pupi lo neli tum APHLC ke ha 2015 na nikan pensi Hong Kong memorandum ta submit hala tum bange eviction se de lo pe no net ta ilitum akhai ka prek asong ka tum ta demonstration do ulo neli dumanda do dun lo la eviction nahi pusis hala tumange eviction se ta Jilangso bangke British Army a forest lo ta kachi raida ma bangke garo pen karbi la ko la tumange eviction nangi pul la pe eviction lo ne tum da chuning ri re eviction nangi pura song tum da chuning ri re seta song tum chuning ri re pinta council tum la tuman eviction la anke Allah ma bangal pul neli tum ga chini atenge reserve forest ka phalang ho ge chok chik lage ne tum na chini la ne tum da chikroi dun reserve forest ka phalang ho ge henuk lage sita henuk pulo ante hala bongo sena Bihar sena tu ke cherai ka kum mi pu people purun tu ko people lo da garuk karbi tu ke cherai boro tu ke cherai mes kosari tu ke cherai
di masa tum kedo latum an ka comang tum kedo latum ma fancy eviction nai pupia por ke puchora the tribal 6 schedule area tribal area pulo tribal area bang si son ke plang tu la bangge la sini tum therak me pu pudapi ajak kong ni tum long ti dulu tribal atom han ke rai ngi tum long ajak kong dulu 6 schedule long pulo tribal area pulo itum garo karbi comang di masa boru kosari mes kosari laktat dua itum ta British tum ke wang podle itum ke do British tum wang we ko bena itum do British tum le itum han pincong da kali lai hui along le an itum karbi atum arona ting di masa atum arona ting boru atum arona ting kuki atum arona ting comang atum arona ting garu atum aron ating aprang men ke do arona ting ke lake pata ke long tang sai sil itu marona tengpe lapen halabang soal aron si halabang soal apata si ilitum enangji pusi schedule long ke to constituent assembly debate long ta la siganing je seta itum hanan pilulo harukri sirke pra pokebra ke thomaning kan jakhong pu inquiry siarni itum Assam Land Revenue Regulation and dun tu wrong le eme thang aron ke kewar pit le tipu ke itum da kai kang tim hodei pupu karbi aron chibina hodei pupu ke setan non ke servan ke tabing tum ti la pen la long li phela khajona midu ki rong khajona puda pupe itum midu ki rong lai hui aron an dai tu kewar la non ke tipu ke itum ke karbi hodei kai kang tim nepia lam ne ta chimhon pubo itum bang ke Ipu bangke, Jumiu, Peningia bangke, serta Akama bangke itu lah son kali dah. Lapot si nil itu APHLC pengke pulau, jong si nantum, council, government atum, jong si Uttar Borbil, Bongo Sena atum pan, la VGR along pen, eviction claim klite, la pen, Heroni along, VGR along le pen, Bihar Sena tumhan eviction claim klite la Jilangso along Karbi la pen Garo ba anut ka preka tribal leto sita la tumhan eviction nang nik pula itu ne pu atheman itum ta bangi pupu amor jak ni terak tu mimi iman do itum ta no ni terak tu mimi lo itum bangan no Karbi itu ne pu anang sini dum deji meni athema elitung ge kacini ke jakong puta ajir ding o elang kacini dun amasi itun kacini ya pan bor amasi lo ta ke thana bang avide amasi itun ge puansi pirthe ke la pohelu pasi ma thabom lo non to ke karbi atum ta 80% bang haru ambong pen bang thongner kep ke arona lam chini lo la se bongo sena tum a party long ke dun kang tum te si ke ong non ke la pochi karbi atum anta chini lo lage la si non ni tuni puke la Jongsi Bongo Sena Bihar Sena atau Panjongsi hala VGR la British Army penke do arizap adim penjongsi plum plik pulotang te la Karbi tame Garo tame Mes Kosari tame Boro tame Dimasa tame Khasi tame la tribe atom hana Naga tumhan tame Kuki tumhan tame plum nang ni la sini tum APHLC penke kipu lapen la sini tum cikroidan athiman tum ta therak duki flung nang ibun ni udun thurong lo te ne methang ta therak me mi ala ka therak ka therak amme ka ve bang plang tu det pun ta karbi tum ta therak amme ka ve plang det pu la pot si ni tum ge la ka flung nang ni pu eviction silam nang ni hata lapen akul lo ta du thulang le reserve forest arlo lo te forest village silam me gente Forest village declared that no. Aku hala tum pulo. Po anaman atheng piketi. Pipet that lo. Po crab rui that lo. Are forest guard po anati onge megjang clip tima DFO to manta. Pia polo la sa theng pipa pilong bare. Non PF PC bang hala longka pen lamding pen hojai pen ke wang abongali tum ke pon ulo achitim so se pon etlo la ansi ameke prang dur pia potlo. Aku yang si non ke baru ni tu make prang lo, pulau te mesen ala, ante hala, hei pigi crab rui an, forest department pen track kontra, korot kontra,
korot tanong ye meu gente korot ador kesu ta do yi thon pet ra wan et non han la timber dipo long dan bi onon government timber dipo long auction det non pichu det non people la claim de la si ni litung ke pukang tung ke lahel no what forest department atu home guard atum hadak do dam non garu hadake no mai garu karbi si do la do man plung na ne o somar ka chiru engine so sema la council atum nang tum me thanga hem mi u kwa ling le ku pusi la tidu ko dom han pe pasi kam hon kang yin so se de la ta aron ta itum aron na si itum birodhe se na pe claim tu la son gen itum nan se kroi dum dik ne tum andulon do yi tu demonstration do wegi la so puta athema doctor kali ar nisieta na horjan long ta claim dam lo so ta taksi boro tum man mes ko sari to man flum nan yi pu dam ako hapu singhason ta kuki to man flung nang yu pusi pulis patai ke toy pia potlo la son are nang tum hala utor barbel long hala keronia long pulis toy ke kema yo e flung dam ye pan hadaka bongo senatu la pen bihar senatu akimi wang ulu he hadakta hala akimi wang bongo sena bihar senatu akimi wang e pia pora mek char dun de la kuki tu ma ki mi wang lo ne wang le lo ne la sa ki mi wang o lo pu 1000 suri si wang lo pu not lo no na garu phan da la pu 1000 pu le lo dakta 1000 wang hi pu ala ta ke wang da lo pregnant da li la ta bitung pen itu ma cm a constituency pen ili tu ma cm a constituency duk pik lo ra tu la si hadak long li ta we patta ta long ni la si alang li tum nang e kat nang lo bo da nong dak yo nai kat nang lo alang li tu anta nang ko dai ko kopi ha forest nang ko forest ni pu ge kalang lo na forest tum ki pu la pu APHLC tum na nang dun clip nai pu da mo ne tung ge hala BJP hala dak ki du bongo sena BJP atuma tengen ni tunge sona ningen ni tumlong avi ni tunge do clip lo lagi do clip lo tika terak me mi andam lo lela la sila solam si ni tum APHLC pen kaningje kangtung la pen ningje lo kardong